Паян Раҫҫейре радио кунӗ. Ӑна уявласси Александр Попов 1895-мӗш ҫулта хальхи радио ӗмӗрне пуҫласа янипе ҫыхӑннӑ. Наци телерадиокомпанийӗн кун-ҫулӗ те радиохыпарлавран пуҫланнӑ. Наци радиовӗ нумай пулмасть 11 ҫул тултарчӗ. Унта ӗҫлекенсем те, тӑван радиора тӑрӑшакансем те кулленех итлекенсене ҫӗнӗ хыпарсемпе паллаштараҫҫӗ, илемлӗ юрӑсемпе савӑнтараҫҫӗ, кӑсӑклӑ кӑларӑмсем хатӗрлеҫҫӗ. Эпир те ӗҫтешсем патне хӑнана ҫитсе килтӗмӗр. Эпир паян сирӗнпеле пӗтӗм тӗнчери радио кунне паллӑ тӑватпӑр. Кашни кун радиохумсем ҫинче вӗсен хаваслӑ сасси янӑрать. Хӑйсен ӗҫне чунтан юратса пурнӑҫлани ытти ҫынсене савӑнтарма, хавхалантарма хистет те радиора тӑрӑшакансене. Кашни кун тӳрӗ эфирта ӗҫленине итлекенсем те хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ. Кулленех шӑнкӑравсем, социаллӑ тетелте ҫырусем вӗҫсе килеҫҫӗ. Пӗрисем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусем ӑсатаҫҫӗ, теприсем вара юратнӑ ҫыннисем патне хӗрӳллӗ салам, ӑшӑ сӑмахсем ҫитерме васкаҫҫӗ. Инноваципе технологи аталаннӑ ӗмӗрте радио хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатмасть. Ӑна кирек ӑҫта та итлеме пулать. Пахчара ӗҫленӗ вӑхӑтра та, апат пӗҫернӗ вӑхӑтра та, машинӑпа пынӑ чухне те яланах эпир радио итлетпӗр. Чӑнах та, радио вӑл маншӑн сывлӑш, вӑл манӑн пурнӑҫ пулса тӑчӗ. Эпӗ хамӑн пурнӑҫа радиосӑр курмастӑп та. Мӗншӗн тесессӗн ҫак тӑван радио пӗрремӗш утӑмсем тунӑ вӑхӑтра эпӗ шӑпах ҫакӑнта ӗҫлеме килтӗм. Уншӑн эпӗ ҫав тери хӗпӗртетӗп, мӗншӗн тесессӗн тӑван радио манӑн куҫӗ умӗнче ӳссе, аталанса пырать. Радио этемлӗхӗн пурнӑҫне питӗ пысӑк витӗм кӳнӗ. Халӗ вӑл чи анлӑ сарӑлнӑ ҫыхӑну меслечӗ. Нумай пулмасть ҫеҫ тӑван радио кӑларӑмӗсемпе тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта тата юнашар районсенче пурӑнакан итлекенсем ҫеҫ паллашма пултаратчӗҫ. Паян вара тӑван хумӗсем кашни ялпа хулана ҫитеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫанталӑк пирки пӗлес е Чӑваш Енри ҫӗнӗ те пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе паллашас текенсем радиоприемника пачах та сӳнтермеҫҫӗ. Мӗнпур радиора ӗҫлекенсемшӗн, тӑрӑшакансемшӗн ҫак уяв вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ. Эпир ӑна анлӑ паллӑ тӑватпӑр тесе калаймастпӑр, паллах, ҫапах та хамӑр пӗчӗк ушкӑнпа эпир ҫав тери савӑнатпӑр, туслӑ коллективпа уявлатпӑр. Радио, мӗн-ши вӑл маншӑн радио юратнӑ ӗҫ. Чӑн малтанах вӑл ҫакӑ пулӗ. Тӗрӗссипе каласассӑн ӗҫ пек йышӑнмастӑн та ӑна. Мӗншӗн тесессӗн пӗлместӗп, мӗнле ӑнлантармалла-ши ӑна. Вӑл чун киленӗҫӗ пулӗ. Радиосӑр ман шутпа вот пӗр радиона килсе курнӑ ҫын, ҫакланса курнӑ ҫын ҫак ӗҫпе аппаланса курнӑ ҫын вӑл нихӑҫан та радиоран уйрӑлаймасть те пулӗ. Енчен те ҫак ӗҫрен каять пулсассӑн пурпӗрех радиопа пӗр хум ҫинче. Радиора вӑй хуракансем кашни кунах итлекенсене хӑйсен илемлӗ сассипе, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпе тыткӑнлама пултараҫҫӗ. Уявсенче вара парнесемпе те хавхалантараҫҫӗ, тӗрлӗ конкурс, вӑйӑ, ӑмӑртусем йӗркелеҫҫӗ. Професси уявне паллӑ тунӑ май йӗркеленӗ конкурсра та итлекенсем хастар хутшӑнчӗҫ. Инстаграм социаллӑ тетелте «Тӑван радио итлетӗп» хэштегпа видеосем, сӑнӳкерчӗксем вырнаҫтарчӗҫ. Полина, привет! Ла, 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 ла. Ла, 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 ла. Тӑван радио Улатӑр 106 тата 5 FM. Чӑваш Ен наци радиовӗ те республикӑра кашни ял-хуларах калаҫать. Радио ҫӗклекен ыйтусем Чӑваш Енпе ҫеҫ мар, аякри йӑхташӑмӑрсемпе те ҫыхӑннӑ. Журналистсем вӗсем патне те тухса ҫӳреҫҫӗ. Паян радио пурнӑҫ таппипе тан утать. Пӗр вырӑнта чарӑнса тӑрасшӑн мар унта тӑрӑшакансем. Радио итлекенсене малашне те ҫӗнӗ кӑларӑмсемпе тӗлӗнтерме шантараҫҫӗ кунти хастарсем. Радио маншӑн та, ӗҫтешсемшӗн те, унсӑр пуҫне радио итлекенсемшӗн те питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн киле каятӑп-и, ӗҫе килетӗп-и, яланах радио янӑрать. Радиосӑр пурнӑҫ та ҫук, радиосӑр савӑнӑҫ та ҫук, радиосӑр телей те ҫук. Ҫавна май паянхи уявпа мӗнпур радио ӗҫченне, радио итлекене саламлас килет. Пурин те сывлӑх пултӑр, телей пултӑр, мӗнпур ӗмӗчӗсем пурнӑҫа кӗччӗр. Хыпар пӗлтерекен, юрӑ-кӗвӗпе савӑнтаракан, пурнӑҫра пулӑшакан информаци хатӗрӗсем паянхи кун талӑкӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Республикинче пурӑнакансем кӑна мар, аякри чӑвашсем те вӗсене тимлеме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Валерий Резюков.